I imali većeg konja od Borka Sivića? Koga je? Ovo Švabe. Pogin ćeš, majk ti, evo. Za ovo sam duž 20 maraka. Ti je reptila. Hajde. Dobro. Malo kola. Pazi, evo. Joj, džukele. Mrš! Evo ga, drži. Pa to je njegov ton. Čekaj, ja da umaknem. Do centra. Evo, džukele se sparile. Vidiš te, ne? Neće, hoće mene mamu ti jeve u pečku. Da ja prvo umaknem. Cuko, miran. Preživio sam od žukaca. Šta ste su kenjali, ajde. Da te sad vidi ružica, majku ti jevu. Ajde, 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 ajde. Hop, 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 hop. Ko ovdje ima sad pravo prvenstva? Jel? Ajmo vozači, ko ima ovo sad pravo prvenstva? Prolaz. Pravo prvenstvo ima Pravilo desne strane, molim vas. Ljudi imaju prvenstvo sad. Oni imaju prvenstvo prolaza. Uvijek imaju prvenstvo konjima. Bravo, bravo, bravo. Konjima imaju. Ali si talento, ali si bistar kao litra prerađenog ulja. Imaju jako polude jako trati. Ajde. Čekaj, čekaj, imaš pasata 5 plus. Ajde, volim, Čekaj, da ne slučajno povuku. Čekaj, imaš naprijed golfa, 4. Ej, jebi ga sad. Oj, ova stisnula sunce, gdje je moj pas da je oderim? Pa bude kriv konj. Kriv džokej, ne bude konj kriv, bude džokej kriv. Zato što ga džokej upravlja njom. A to uvijek bude Borko Simči. Ima iza još jedno auto, da nije u mene Matorik Simči ti jevem. Jebo, materi moj. U majk ti jevem. Da nije dobro. Ja te. Da nije kod ovog telefona. Aj sad. Koliko? Jebut, majk 3 minuta. Nemoj sad kad dorađe. Da igraš futbala, jel? Igramo s onim tam futbala. Imaš 6 nogu. Ali vrte nogove. Malo je vrti nogu, onaj trči okolo oko igrališta. O, kako je Paju! A šta reći, šta kazat za ovo? Znaš da sam ga zvao Pajo Glubovac u Gavarte. Za vrijeme rata. Goglao sam, goglao, dok te nisam našao. Smirit ću se, kad te budem imao. I to je to.